Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Sunglawi tein zoh a kan riampitu kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Khrihfabu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzing cu nan thawh hlan deuh in cawnnak kan rak thawk i nan thawh hlan i kan thawk ko zongah khan lungfim vialte cu nan tling ciamciam i a tling lomi kha cu nau kalka a ṭha lomi ti deuh pakhat pahnih lawng kha nan bau ka thei i lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi tu hi suimilam pasarih si pakua tiang caan hmang ding a si. Suimilam pahnih chungah Pathian bia khat te ah ruat ṭhan ding ah le ngai ṭhan ding in Pathian nih a kan timhtuah bantukin timhlamhnak rak ngei hna usih law. Kan biahalnak pakhat te um i cheuhra cheukhat kong he pehtlai in a si. Cheuhra cheukhat hi Cheuhra cheukhat hi zeitindah pek umtuning a si? Cheuhra cheukhat hi cheu nih cun kan pek lo tikah Pathian chaw an fir a timi zong an um i cucu zeitindah cheuhra cheukhat umtuning a si tiah an ti. Te cu ka van lian ta lai. Cu ding hnu cun biahalnak ruan on lai nan hal lo si ahcun keimah nih kan hal hna lai. Keimah nih kan hal hna lai. Nan ka leh khawhnak hnga kha ṭha tein nan van i ruat lai i a biapi ngaingaimi si. Hal ṭung lo, hngalh setsai ṭung lo si lo ding kha te na vun piah lai. Dai te ṭhut sawsawh i hngalhmi zong um ṭung lo kha si loin kan daihnak hi kan hngalhmi pei si cu ti kha proof kan kan tuah lai. Nan ka leh khawh ahcun Ah, sabak tiah ka ti ding ka si. Kai lawm taktak lai. Pumpak si lo nan dihlak kan hal te hna lai. A phi nan rak i ruah chung nak hnga ding caah biahalnak keimah biahalnak in ka thawk lai. Kan i di ko rua te ko rua hi ka lei deuh kan thawn deuh ko lo. Na hi nan ka ṭih ma nan ka dawt lo ma si ma nan ral chiat. A cheu Khrihfabu cu keimah ṭhutnak um lo te hna pen ka ruat dih cu. Nan nih a thluan pin nan chia i hi a zong kha hang kha. Nan ka halmi ka leh hlan ah keimah biahalnak ka vun chim ta lai. Nan rak i ruat lai. Nan ka lehmi ka hal chung nan rak i ruah khawh nakhnga ding caah meikhu in biahalnak kan van ngeih hna lai. Biahalnak kan ngeih khawh hna nakhnga ding caah tlawmpal te ka van chim ṭhan hau. A donghnak si caah Pathian nih kha ka bia ṭha tein nan ka ngaihpiak lai. Pathian nih Jew pawl kha ka ti lai, Jew ka ti duhmi cu Israel kha ka ti duhmi kha si. Pathian nih Israel pawl kha nawlbia pahra in bia a kam hna. Nawlbia pahra in bia a kamh hna caah cu biakam cu an zumh. An zumh i cu an zumhnak cu an tuahnak ah a lang. Cu an tuahmi cu zeidah a si tiah cun nawlbia an van zulh kha an tuah kan timi cu si. An tuahmi a tlawmtam kha cu pumpak cio ah khan ai hngat i tlawm deuh a tuahmi le tam deuh a tuahmi khan um liangluang i nihin kan pianthar hnu kan nun ai nget lo bantuk khan nawlbia an zulh ning kha ai can cio lo ti cu hngalhthiam u sih. Zei khom hmanh selaw Nawlbia pahra Bawipa nih bia a kamhnak hna kha an zumh caah an zumhnak kha zei ah dah langh tiah cun tuahnak ah lang. Mah cucun nawlbia cu an tuah lengmang i cu nawlbia an tuahmi cu an zumhnak langhternak, an zumh langhnak tette tuahnak a si. Macu tiang cu fiang ko mei? Kha pakhat a ra lengmang i a ra lengmang i Cu an tuah lio cuahmah cun Jesuh a chuak lai. Jesuh a chuak i Jesuh nih khan nawlbia a tuahtu pawl kha fakpi in a sawh chih hna. Nawlbia tuahmi kha Jesuh nih a zei cang hna? Fakpi na sawh nanmah pawl hi nawlbia kan zul nan vai ti nawlbia nawlbia a zulmi kha fakpiin a doh hna i fakpiin a sawhmi hna kha nawlbia fakpiin a zulmi pawl kha an si. Ka biahalnak cu hi si. Zeiruangah dah nawlbia an tuahnak kha an zumhnak a si ko bu ah Jesuh a hung chuah tikah nawlbia a tuahtu pawl kha tiah a sawh chih hna ti kha ka biahalnak cu si. Zeidah ai luaimi thil a um ti kha ka hal hna. Hal awk nan hngalh lo caah ka ti kha hawimi te ka hal hna i hika tlau in pakhat hi hi duada dupdap dupdap cun thiang tliang tein zei he vun ti bia khen zei he vun ti khen ṭhan si lo khen fel fai tein cun hi ka lei hin pakhat ka lei khin pakhat ka lei hin hi tlang hin pakhat khi hrawng khin pakhat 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 a phi pali ka duh lai minung pali ti te lai Nih cun ka biahalnak kha na vun thei ko ti. Zeiruangah dah Pathian nih nawlbia pahra bia rak kamh hna i cu biakamnak hna an zumhnak cu khoika dah an langhter? Zei nawlbia an tuahnak an langhter. Sinain nawlbia cu an kalpi an tuah lengmang i Jesuh a chuah tikah zeiruangah dah Jesuh nih nawlbia a tuahmi pawl cu fakpi na si kun hna? Ziah nan tuahsernak hi a va ṭha ve tiah ti awk ding a simi kha Ziah sik hna, zeidah ai luai, zeidah a rawkmi um, zeidah catmi um ti kha mizi van hal kan duhmi hna cu si ko cu nanmah rawk ngei lo caah a fawi te ko ma kha he fawi kha cheu hra cheu cheu hra cheu khat kong ka van chim lai. Cheuhra cheukhat hi kannih cu mi zeidah kan si tiah cun biakam thar minung kan si. Cun biakam hlun minung an um ve. Biakam hlun cu biakam hlun lio ah hin Jew innchungkhar kha pakhat nih a pekmi hi cheuhra, cheuhnih le point two a pek. Cheu zat a pek? Cheu hra ah cheu hnih le point two a pek. A point kha thei chia ko. Cheu hra cheu zat an pek? Cheu hra cheu hnih hi Biakam Hlun Jew a felmi nih an pekmi hi cheu hra cheu khat si lo. Cheu hra cheu zat? Cheu hnih. Zeiruangah cheu hra cheu hnih an lak tiah cun saṭil thar le thlai thar le lo chuakmi a thar pawl kha an pekmi vialte fonh ah hin cheu hra cheu hnih ring lo a si ti si. Hi Biakam Thar ah ai telmi cu cheu hra cheu khat kha nan pek awk si ti si. Cu cheu hra cheu khat lawng si lo nan pekmi dang fonh ding ah cheu hra cheu hnih si. Biakam Thar na zoh si ahcun cheu hra cheu khat hi bawi riat a um. A biafang in bawi riat lawnglawng a lang. Bawi thum hi thawngṭha a um. Bawi nga hi Hebrew dal sarihnak a um. Hi Hebrew dal sarihnak i cheuhra cheukhat bawi nga ummi hi Abraham le Melkhizedek an i peknak kong in biakam hlun ta kha a charmi si. Pe u ti zong si lo, pe hlah u ti zong si lo i Hebrew dal sarihnak i bawi nga a langmi hi kanmah ca zong si lo. Kanmah ca si lo kan ti tikah peknak kong a chim lio i a chimmi si lo. Thil dangpi ci in nun i hrawmnak kong langhternak ah subject dangpi a chim i pehpar a chimmi si. Nan theihthiam. Cun thawngṭha chung i voi thum a ummi zong hi Jesuh nih Farasi pawl a soisel hna nakin voi thum a lang. Jesuh nih cheukhat voi thum a chim tikah pe u ti zong a ti lo, pe hlah u ti zong a ti lo. Farasi pawl kha nanmah pawl hi mi depde nan si. Khi an ram ci le thlaici hme tete tu kha cheuhra cheukhat tiah nan et tar i a pipa tu kha zei ah nan rel ta lo mi depde nan si tiah ti hna nak ah cheuhra cheukhat kha voi thum a chim. Korin ah Paul nih tate a khaan i peknak kong a chimmi cu nan pekmi hi punghman tein nan pek lai tiah a ti. Peknak hi a zungzal nan ngeih lai ti. Nan pek tikah siannak le lungtho tein nan pek lai ti. Nan pek zungzal lai ti. Nan rawlṭam zong nan pek lai, nan pawkhim zongah nan pek zungzal lai. Zeitin siannak le lungtho tein a rak bakin nan pek zungzal lai tiah Biakam Thar ah peknak a kan cawnpiak mi si. Cucaah ni nih peknak hi zeitindah um tiah cun Baibal ca chung i peknak na zoh si ahcun Biakam Hlun ning in ka pe lai na ti si ahcun cheu hra cheu na pek awk si? Cheu na pe awk si. Biakam Thar ning in ka pe lai na ti si ahcun cheu hra cheu khat zong um lo, cheu hra cheu hnih zong um lo i siannak le lungtho tein pek zungzal ding tu hi Biakam Thar pekmi a si ti hi tawinak an chim duhmi a si. Soi ve ding. Soi ve ding um ma? A fiang ma cu chairman pa nih kan chim ta seh. Zeitin na cu chairman pa nan dir ta ai. Khat dal bil lo cu. Nai ruat nai ruat lai khawh na chim lai e. A zumtu kan ruah ning ahcun cheuhra cheukhat timi nih khan kan thinlung kha a huap dih tikah cheuhra cheukhat kha pek ding kan ruah cio si. Mah te nih khan a kan hnorsuan te rua ti ruah. Mah cucu na hal a duhmi cu na sui duhmi cu zei? Cheuhra cheukhat cheuhra cheuhnih si lo kan cheuhra cheukhat bak kha biakam thar zongah biakam hlun zongah tak pek ti khan Baibal ca chung i cheuhra cheukhat kha hmuhmi kha khan khan kan kalpi ko ruah. Atu ka chimmi cu dah zeitin? Aha na ruahmi khi cu na ruah fom le tu ka chimmi kha dah. Pek khawh za ṭha ko. Zei zeidah ṭha ko? Sian tawk timi kha. Asinain tulio kan dirhmun cun cheuhra cheukhat nih khan an tlaih peng ko lai ti ka ruah ko. A si lomi nih khan an tlaih hna lai te. Kha Biakam Hlun kal ning in na kal si ahcun cheu zeidah na pek awk si? Cheu hra, cheu hnih na pek awk si. Biakam Thar na pek si ahcun Biakam Thar pek ning hi cheu hra cheu khat zong si lo, cheu hra cheu hnih zong si lo, rikhiah piak mi um lo. Velngeihnak kan ummi kan si caah vel le dawtnak in zei ding? Pek peng ding. A phi vun chuah ka duhmi cu Biakam Hlun man i cheu hra cheu hnih an pek a si si ahcun Biakam Thar i Piangthar pawl nih zeidah kan pek awk si? Cheuhra cheu hnihnak he na zei deuh mi a tam deuh mi tu kan pek awk si. Cheuhra cheukhat pek timi hi cheuhra cheukhat kan pek nan timi hi nan pe lo cu. Nan pekmi hi cheuhra cheukhat si lo. Zeidah nan pek ti cun sian tawk in nan pek. Nan sian tawk tu kha min ah zeidah nan bunh? Cheuhra cheukhat nan bunh. Su ko cu. A min kha cheuhra cheukhat nan i tlaih nan pek ding cheuhra cheukhat si lo cu. Vun zoh hmanh law. Thongkhat na hmuh ahcun cheuhra cheukhat cu zeizat? Zakhat lawng lawng hi cheuhra cheukhat si. 120 na pek ah cheuhra cheukhat si ti ma? Zei cheuhra cheukhat na bunh kun? Cheuhra cheukhat si ma? Thongkhat na hmuh i 120 na pek ah cheuhra cheukhat si ma? Ziah na bunh kun cheuhra cheukhat tiah? Peknak min ah khin man na Cheu thongkhat i cheuhra cheukhat cu zei lawng khan a si? Zakhat lawng lawng si. 120 na pek ah ta cheuhra cheukhat si ti ma? Sinain zeitin na ṭial thiam? Mah cun na ai puang i voikhat cu thongkhat na hmu ko na khan na ai puang i Phunglai na ai puang i zeidah na sen? 70 na sen i a leng phaw zeidah na ṭial ṭhiamṭhiam? Cheuhra cheukhat. Cheuhra cheukhat si ma? Thongkhat na hmu sawm si na san mi kha cheuhra cheukhat sama. Ziah cheuhra cheukhat na ti thiamthiam cu nu nu. Cu pei si cu mah cah cun na pekmi hi a caan ah zakhat, a caan ah za 50, a caan ah tahchunhnak chim lio ka si. Zahnih, a caan ah zathum na pek i na pekmi pung tein ai khat lai lo dah te ka zumh. Zeiruang dah ai khah awk si lo tiah cun na hmuhmi income kha ai thlen caan um ve lengmang caah a tum a kai awk kha si. Hi asinain kan pekmi paohpaoh kha a min zei kan ti? Cheuhra cheukhat tiah min kan bunh. A tlawm zongah cheuhra cheukhat kan ti, a tam zongah cheuhra cheukhat kan ti. Mi zei he dai lo tiah cun fanu te na ngei i nu te na ti a hmaan ma? Hmaan. Pa te na vun ngei i cutin na auh ṭhan, nu te tiah na ti ṭhan. Nu te na ngei ah zei na ti? Nu te na ti. Pa te na vun ngei zei na ti ṭhan? Nu te a timi he khin na lo. Na pekmi paohpaoh kha min ah zeidah na bunh? Cheuhra cheukhat na bunh. Hmaan lo cu cu. Nannih cu a siseh ma siseh lo ti kha nan ruat lo. Nan ngaih sawhsawh. Pekher nan kheu lo. Oh, hei ti ve ko seh. Akal cin kanmah nawl cu pei si ko ci. Nanmah nawl cu phong eh. Nanmah nawl si le phong lo ah sinain zeitindah kan pek lai ti nan hngalh khawhnak hnga ding ca Bible ummi kong kha ka chim piak a si. Hi vun zoh ka duhmi cu Biakam Hlun hmanh i cheuhra cheuhnih an pek a si ahcun nihin piangthar pawl cu cheuhra cheukhatnak tam hrimhrim cu pek kan ngeih hrimhrim awk a si. Pungman tein a lak bak in kan pek hrimhrim awk a si. Zakhat thongkhat kan ei tikah Pathian ca dah kan chiah zakhat kha phung ah kan chiah. Mei hi kan pek ah hin a za rua te kan ruai. Zahnih pek phung a si kan hngal ti lo. Zathum pek phung a si kha kan hngal lo ma kha poi ti si. Thongkhat ngei ah hin zathum zong pek phung si ti kha kan zei lo. Chungpui pa phung lo ah na ruah mi kha ma kha a si lo. Thongkhat na hmuh zong a herh ahcun zeidah na pek lai? Zahnih zong na na pek. A caan ah zeizah? Zathum zong pek ko. Cun a caan a sinpi ko si ahcun zakhat a tlin deuh lo zongah amah belte punghman te tu khan na zei lai? Na pek peng hrimhrim awk a si. Ti kha biakam thar pek ning khuazei ka na kal hmanh ah khaleng in chim chun a tlaumi peknak si. Kan hngah si. Mah hi khan pehpar an ti. Share ah kan chim ve khan. I zapi kan zumnak an ti. Malakhi chungah cheuhra cheukhat kan share an ti. Mah zapi kan zummi si. Cun cheuhra cheu hi na van timi zong kha cheuhra cheukhat an pek ko nain thaithar ti bang te khi van khua a dang piakmi na van fonh chihmi ruangah khan Si si si. cheuhra cheukhat si. I Malakhi chungah kan hmuh taktak cu cheuhra cheukhat ti bak si. I cun Biakam Thar chungah khin cheuhra cheukhat kong kha a lang lo asinain Jesuh Khrih nih a timi cu nawlbia he thawk dingah ka ra lo i a tlinter dingah ka ra ti si i a cheukhat biakam hlun pawl zong kha a rawk ding lo tampi khan ka zung ning mu. Si si si. A rawk lo a dihlak khan nawlbia vialte kan rawk lo. Siseh a dihlak in an rawk lo a dihlak in an rawk lo a rawk mi zei maw um a rawk lo mi zei maw um ti na ti mah biakar kheu ti mi cu si cu a chim ah khan ka van tlaih mi cu Nawlbia kha a tlangpi pahra te ko selaw Jesuh nih nawlbia tlinter dingah hrawh dingah ka ra lo, tlinter dingah ka ra ti caah a dihlak khan a hrawk lo, a dihlak in a tlin a cheu a tlinter, a cheu tlinter lo a ti. Miphun kan ngeih laimi cu makhan a hun chim ti khan na ka chim laimi cu zei kha dah a hrawh hna i zei kha dah a hrawh hna lo ti kha nih dingah khan kan i timtuah lai. Kha kan bia van pek ko. Mah ca te cheuhra cheukhat kan pek ning kha biakam hlun i pek ning a rak timi ting khan biakam thar lam pek ning si ko ti kha kan chim si. Okay, ah biakam hlun kal ning khan kan kal awk si ko lo maw ti khi chim duh si. Okay. Okay, kha si cun cu ka van theihthiam i a si ahcun atu na van chimmi a cheu chung a hraw cheu chung hrawng lo na ti ning khi tah zeizah na chim duh mi si? Si, mah kha kon na ka hal lai ti ka zumh cia si. te a rawk lak tim cu te tahchunhnak ah nawlbia khan Pathian lungton khan a tim hna le atu cun Jesuh Khrih kha pek si caah khan amah kha nawlbia nawlbia zul ruangah khan pennak si loin Jesuh Khrih zumhnak tu khan Jesuh Khrih a vun tlinter mi si. Zeidah a tlinter mi si? Nawlbia vialte kha Jesuh Khrih a van a tlinter a kamhmi kha Pathian nih a kamhmi hna kha. A kamhmi hna cu pennak kha ti. Si. Jesuh Khrih kha a van Chim ko, chim ko. I kha nawlbia nawl pastor lam ko lo timi vialte zong peknak vialte zong kha a dih lo. I a au ning te khan si ko nawlbia nih a ning te khan si ko. Okay. I a rawk mi pakhat man lo a rawk a rawk a rawk mi cu pakhat man lo asinain a cheu a rawk ding tu cu te. Mah kha nawlbia lawnglawng kha Pathian nih a rak pek mi hna si tikah khan nawlbia zumhnak thawng khan van kainak kan ti la maw te? Mah kha khan Pathian nih a pekmi hna si. Hi kha vialte kha cu nawlbia ruang a si lo Jesuh Khrih a chuah tikah khan Jesuh Khrih thawng khan a si cang lai. Tinak le chiara che ka peknak kong vialte kha cu ka a ṭhing ning a si ko lai ti. A ṭhing ning in si ko lai ka ruah te. A ṭheng lo ti ti lo. Peknak ah hin Biakam Hlun le Biakam Thar hi zeizong vialte ah hin ai lo lo. Nun zong ai lo lo. Cun a khamhnak tu i zumhnak tu kha cu ai lo nain Biakam Thar le Biakam Hlun i cawlcangh ning le thawl ning le cawlcangh ning kha ai lo hna lo. Hi Biakam Hlun ahcun Cheuhra cheukhat kha nan pek bak lai tiah ti a rak si. Biakam Thar ahcun cu biakam Biakam Thar ahcun cheuhra cheukhat kha pe u ti zong um lo, pe hlah u ti zong um lo. Khrihfabu a din hnu ah khan Korin in, Rom in, Galati peng i Khrihfabu in, Filipi in, Efesa in, Khrihfabu cakuat vialte ah cheuhra cheukhat kong voikhat hmanh hmuh lai lo. Korin cheuhra cheukhat timi a biafang voikhat hmanh a lang lo. Hebrew ah voi nga a langmi khi Levi le Abraham an i pehtlaihnak langhternak hnga ding caah Melkhizedek le Abraham peknak kha thawk a vun laknak an chimmi ka si. Peknak kong si lo voi nga a langhtermi zong hi. Mah cun Cakuat na zoh tikah ni nih Khrihfabu a design a kalnak cu khoika dong cun biakam hlun ah si lo. Biakam hlun i hruai ning cu siangpahrang le biaceihtu le an i hruai ning ka tachia si pi si. Jew an si fawn. Jew pawl kha Khrihfabu zong an rak si lo. Jehovah nupi tiah ti an rak si. An kal ning, an i uk ning, an i hruai ning he and totally ai dang. Nihin nang le kei cu Jesuh nupi kan si. Pentecost ni hnu a dirmi zumtu lawnglawng kha Khrihfabu ti kan si caah cu Khrihfabu i kan cawlcangh ning le kan design kan i hruai ning kha khoika dah a langh khun tiah cun cakuat ah khin tling tein a lang. Cakuat khin a zoh a si si ahcun peknak kong um lai nain cheuhra cheukhat timi voikhat hmanh a chim lonak a ruang cu Biakam Thar i Khrihfabu rak dir hmanh ah hin cheuhra cheukhat an rak hmang ti lo. An pe ti lo ti si lo ko ei. An pe ma? Pe an pe tuk cu an pek lawmmam caah khan cheuhra cheukhat cu lung an rak hmang ti lo ti tu kha chim duhmi si. Eh, Biakam Hlun kal ning cu design dang te si. Tlangbawi phun an um. Zapi nih tlangbawi phun a simi Levi mi hna ca na shih na thit na pe na ne nga na rak pekmi cheuhra cheukhat a si. Nani na cun kan dihlak in tlangbawi kan si cang cu. Khi kan design zong ai lo lo, kan i hruai ning zong ai lo lo, zeizong vialte kha ai dang cang ko kan kan kal i Biakam Hlun nih tin khan sa tete lak awk cu a dong a dongh lo bu ah i ṭhithruai ning a te sei kha Biakam Thar i cakuat ah khan a um hlei ce ti kha vun chim ka duh i cheuhra cheukhat um lo ka ti tikah nan pe lai lo ti in maw the hoi lai u cih. Cheuhra cheukhat hmanmi hi cheuhra cheukhat na hman cun ṭhannak dawntu a si ti khi dawh kei nih ka hmuh ning si cu. Zakhat thongkhat kan hmuh tikah zakhat pek lawng hi a phung ah nan ruah i Makha zakhat kha zeitindah kan khuai rih tiah cun inn lei min ṭhat duh ah khan 50. Hika ah hin zei 50 nan khuai maka rem hrim kha a ngaih ngaingai mi si. Cungmui pa na pek kha hika that ah hin 150 pe ngan cun ai ve zong ah cun 100 kuan chap ngan. Pakhat i ai ah khan 100 tu kha nuhmei thing ce bang kan cheu lengmang i pho awk le dun awk ṭhalo khan 100 kha kan cheu. Zei nih dah kha na ṭhan an thi te cun cheuhra cheukhat na hman lengmang ca si. Cheuhra cheukhat biafang nih khan thongkhat ah 100 kan pek ah hin peknak ah full mark kan hmu tiah nan i ruahmi hi ṭhenkheng bak si. Peknak ah an dawntu hna cem cu cheuhra cheukhat cu cu. Nan cheuhra cheukhat hi hman awk a si lo tiah kan ti tik a cheu nih an theih palh ve sual i pek hau ti lo ti phun khan an kal ti ve. Mah kan lung ah si loin kannih cu thongkhat ah 100 pe ding lawng kan si lo. Thongkhat in thongkhat kan hmuh tikah zak unlimited in a pe dingmi kan si ti kha Biakam Thar nih kan cawnpiakmi a si. Thil zong a um lo, tam tuk pek zong um lo ti hi nan sinah chim ka duh mi si. Kan pek ning cio chim ah khan cun khi hau lomi si caah peknak hi a biapi ngaingai si. Piangthar lo bang cu Pathian dawtnak kan theih deuh deuh ah hin kan peknak le kan lawmhnak cu a ṭhan chin thluahmah a si. A ṭhan khawhnak hnga ding ca cheuhra cheukhat na ti peng ahcun a ṭhan kho ti lo cu teh. Thongkhat na pek a zeidah na pek lai? Zakhat na pek cu na ṭhang kho ti ma? Ṭhang kho lai. Ṭhang deuh 100 in 150 pek zong cawk si zabi zong pek si ti kha biakam Bible ning peknak taktak ka si ti kha si. Cheuhra cheukhat hman ding so ka ti tikah hin pek lo ding lei khi si lo a let tu kan pek awk si ti kha fawh Bible nih a kan hmuhsak mi cu si cu ti kha secretary pa na cazin tu aa tlaih awk tam chin lengmang ko seh. A tamnak hnga ding Bible kong kha dawh ka vun chim mi si a tlawmnak ding si lo. Cun nan pawngkam i Khrihfabu pawl hi cheuhra cheukhat ti zong hi Mirang pawl hi an hmang lai tiah ka ruat lo. Kha kha te halmi min ka let cang u. A lei hin pakhat, a lei pakhat. Kei cu cheuhra cheukhat kong si loin tuan deuh ah khan biahalnak kong dan cu cak kan te pakhat te ka duh mi ka lak lengmang mi te. Pathian nih zeizong vialte hi a plan mi cu a um dih ko. Zei paoh hi Pathian plan ning a um dih ti khi kan ti mi si ka then. Pathian plan ning zeizong vialte a um dih si ko ahcun zei ruangah dah khi minung hi khi kan i lawh hna lo pakhat zeitikah kan kan lulh hna maw timi khi pakhat khi a khi biahalnak khin a si cucun Pathian plan ning a si ko ahcun ziah amah Pathian dawtnak theimi kan um amah Pathian dawtnak a thei bak lo ki ram kal te hna belo khi Pathian dawtnak cu chim hna minung sining a thei lo ti te bak i zu le zawng bak i um mi zong kan um ve khi khi Pathian Pathian plan ning te maw khi kha a rak si ve ko hnga ti kan thi tiang bak Pathian dawtnak zong thei lo Pathian a um ti zong thei lo bak in cuti a um mi pawl khi Pathian plan ning an si ve ko hnga ti ti i Pathian plan ning timi hi a then zia ka thiam lo si ko ti Na ka halmi cu Pathian zeizong vialte hi Pathian planning in thil a kal ko a si siah cun kan i dan dihmi hi kan i dan dih na ti duhmi cu kan thil ti khawhnak zong ai dang, kan mui zong ai dang, kan kenmi chawlava zong ai dang, kan zeizong vialte kan i dang dih. Kan i danmi i timi hi zeidah a si hnga? Cun a pahnihnak ah Pathian dawtnak a thei lomi pawl hi Pathian palen cu maw a si hnga? Hello? Ah, nang cung ti lo ti? Okay, okay, okay. Allah tiah thla na cam tikah ka min in Allah Allah ti mi kha ka ka zong kha ka lung chuak kha man kha Velo Johan a ngan hlei li a pe hlei ni a khan Suni khan a zultu pawl kha mi hna kha ka lawm te kha cu dah si kha tiah Kan in nan hal lai. Rebecca ta. Ani hi ho ta ti cho. Rebecca pa. Kei zong hal kai tim la cak te nan sungah ka rak Pai lo pai lo. Pai lo i tu lai ah lam ka hial cang lai i lam ti ahcun Lam ah. Oh, ti na bia ah kan thi i ka ha ti la te van ma ka rak ka kai mo sing khan ka ka tol di sing ka rak kir ti ni an. Van ka va kai ka va tol. Oh, ka va kir ṭhan. I pakhat nu ta cu a chim lio mi cu ngai mi le lai i Peter te hna, Silas te hna he ka va hmu hna ti mu an kai ta pawl kha nangmah na ngai ta a mi um cusin pakhat i minung hi thil cio kan si tikah kan thih ah hin i Laimi cu puinak bang a si tikah i kan thih tikah hin mah innsungsang lo ma minung hmaizah tak in ma Pathian sinah a phan dih kan timi hi zeitin ti hi hal kan duh. Kan thih tikah van kan kai kan timi hi. Kai lo, kai si loin i ka ti duhmi cu i na sinah Pathian na sinah a phan kan ti cu mu tiin thla an cam ah hin deuh in i hi cu i minung tak minung i hi kan kan zoh ning ah kan bia ah Pathian thei lo mi maw i minung cuai kan thlai nak cun cu a ding zungzal mi ai pum bal lo mi hi van kai lai lo kan ti cu mu. Cu tikah khan ruah hui nak ah hin ka va kal ve tikah hin na sin a phan lai lo an timi kha cu a um lem lo. Na kut ah phan na sin ah phan an timi hi zeitin he nangmah na ngaih dan na pom dan ti kha a rak mi si. Nangmah duhnak kha tah na fapa hi zu ding selaw a si lo mi khi na fapa hi zu ding selaw zu din lio bang ahcun thi selaw pa fapa nih na fapa hi hell bak ah a kal ko an ti khi man na duh deuh maw? Asinain ka ti duhmi cu na sinah a kal nak cu kan thei lo ti lo in khin amah ka ti duhmi cu na sinah khan na kut ah a thleng ti kan hngalh ruangah an ti ruangah cun zeitin a si an thi mi minung kan thi in Pathian kut chungah lai kan phan tuk bang. Oh, ti khan hal duh he an thi mi Pathian sin Bawipa na kut ah phan phan lo ti kong kha si loin chim awk chim awk lo ti kha si loin kan thi in kan thlarau hi Pathian sinah phan maw ti khin a chim duh mi. Okay. Okay. Bianabia na ti bang cun kan phan kan duh sin na sinah phan lo ti seh cu minung sin kan chia lai mu. Asinain ka ti duhmi cu khai ka kha tu chim dang ah a mawi na kan man cam ma a phan maw kan thlarau hi Pathian sinah. Kha ka lawm ka lawm. Kha cu cus ko te ka ruah i kha ka cu ka sino kai ma hal nong khan an le ngai. Van ah a phan tiah nihin ni piangthar pawl nih kan thih na caan ah hin Bawipa sinah kan phan. Zeicahtiah Paul nih Korin ah tehte khaanmi cu kan pum kan thlam kan kaltak hi nangmah Bawipa sinah kan um a si a ti caah na takpum hi na takin hi na kaltak na caan ka tein Bawi na thlarau kha Bawipa sinah a phan colh. A phan colh asinain cu a phan colh hmun cu Abraham sinah Bawipa nih a kamhmi temnak kha si loin van ah Bawipa sinah khoika dik Pathian he dinhmun ah an vei dih. Nene na hrin ṭhan ahcun Pathian pennak chung na lut lai timi pennak kha si deuh rih loin thlarau cun Bawipa sinah khan an i din ti kha chim ka duhmi si. Maka kha mithi ruak cung i chim lengmang mi cu si. Cun pastor nih hin piangthar lo pa a thih tikah a piangthar lo zong cu a hngalh zong a hngalh ko bu ah khan anih cu piangthar lo hell ah kal lai ti kha a herh tuk lo ahcun chimnak in chim lo kha ziah a poi lem. Cucaah cun hell a kal hnga dingmi kha hell a kal la kan fapa hi ti kha kan sawh tawn lonak a ruang ka si. Mah cu kan i tong ko ka ti. Kan let ko ma. Nihin piangthar pa cu a thi na caan ah thlarau kha Bawipa sinah in cun larnak an hmuhmi hi larnak an hmuh i van an hmuh zongah hell an hmuh zongah cu an hmuhmi hell kong le van kong kha Baibal nih a chimmi he ai khah si si ahcun cu larnak cu ṭha ngaingai. Sinain an va hmuhmi van kha le Baibal i van kha ai lawh lo a si si ahcun kei cu an va hmuhmi van nak nakin Baibal i van kong a chimmi kha ka zumh deuh lai. An mang zong si kho. Mah cu hrim cu a cheu nu le bang cu la le tam i kan hnabei a sei lomi larnak a tampi. Mah cun larnak kan va hmuhmi kha an chim lai i Baibal he ai kaih a si si ahcun ca Baibal ai kaih lo ahcun aw ka ti ve ko seh ti lai i hnabei sei ah ka ruat lai lo. Cucaah cun langhnak an hmuhmi hi Baibal chung leng in langhnak hmuhnak nawl an nei lo ti kha ka chim duhmi ka si. An hmuh sin ah Baibal um tu ning lawng kha va hmu hna seh. An mang si pek ah launak si pek ah zeiti pek si pek ah Baibal ti ning tein an hmuh a si si ahcun a ṭha tuk. Baibal ti ning leng in launak paohpaoh kha cu caan zong pek ding si lo, na beisei si lo. Launak nih hin mi hi a nuam dawk lai a si lo le si lo van ah ka kai i hmuh lawng te ka hmuh hei ti bantuk kuak zu mi paohpaoh hell ah nih pong dih hei ti bantuk Bible a um lomi lawng te an si. Na cuti ka ti tikah kuak le zu kong kha sport kha pek kha si loin launak a hmaan lonak kong cun ka duh i an launak an hmuhmi kha Bible hai kaih si ahcun a ṭha. Bible hai kaih lo a si ahcun va zum hna ti kha chim ka duhmi si. Cun Jesuh nih ka min in ka Pa sinah thil nan hal lai i kan tuahpiak hna lai a rak ti hna lio kha Jesuh cu zeidah a rak si hmasa tiah cun bia a rak si hmasa. Jesuh cu zeidah a rak ṭuan hmasa? Bia. Biakam hlun ah hin zumtu nih thla an cam tikah sorry, Biakam hlun ah hodah thlacamtu an si? Tlangbawi. Tlangbawi nih thla an cam tikah ho min in dah thla an cam? Ho min in? Pathian min in ah? Ho min in dah thla an cam na ti duhmi cu Pathian kha an auh ti. Pathian kha an auh, an chawnh, an chawnh, an chawnh i a donghnak bik ah an thlacamnak Pathian nih a ngaihnak hnga ding caah ho min in kan in hal tiah an ti bal ma? Biakam hlun ah an ti bal maw? Baibal nan rel dih ko i Biakam Hlun i tlangbawi nih thla an cam tikah aho min hmanh in thla an cam lo. Pathian kha an rak chawnh i an chawnh i cu an chawnhmi cu a dih ko. Ho min in kan in hal tiah Biakam Hlun ah mi min ho min hmanh hman in thlacam si lo. Mah cucun tah nan zumh thiam ma? Nehemiah nih thla cam tikah nang cu van Pathian biakam a let lotu Bawipa, na nawl a ngaimi cungah zaangfah thiammi Bawipa tiah Pathian kha zei a kawh. A kawi thla mun cami a thlacam donghnak ah cu vialte kan halmi cu Jehovah Jireh min in kan hal tiah a ti lo. A auhnak tu kha a Pathian sinak min tampi kha a hman i van Pathian zeizong vialte sertu, velngeitu Bawipa, biakam let lotu Pathian tiah a ti i mah cu zeidah a si? A kawhnak a si. A thlacamnak kha vun chim vun chim a donghnak a ho min hmang ma? Biakam hlun ah ho min hmanh in thla cam lo. Pathian kha dai le kan rak chawnh a si. Ho lawng nih a chawnh? Tlangbawi lawng lawng nih an rak chawnh. Mah cu lei zei lio ah Jesuh kha bia a si lio ah cu bia simi cu taksa a hung cang i ho he dah khual an tlawn tiah cun zultu he khual an tlawng i Jesuh nih zultu pawl kha ka pa nan chawnh tikah hei keimah min in nan chawnh lai Pathian nan ti lai i na fapa kan pawng te ummi Jesuh min kan in hal tiah nan ti lai tiah ti si dawh si ma Si dawh si ma? Si ma si lo? Jesuh a rak nun lio ah khan vawlei a rak kan len lio ah khan zultu pawl kha Pathian ka pa nan chawnh tikah nan pa ti lo fo e zeitin ka pa nan chawnh tikah fa a simi keimah min in nan chawnh lai an ti si awk si ma si si awk si cu zeicah cun kha Bawipa na pawng te ah kan na fapa um ko i thil kan in halmi vialte hi na fapa min in fawk kan in hal hi tiah an ti cu ai kaih ma ai kaih tuk Jesuh kha leng i um lio caan ah pa kha Jesuh ka sin in an chawnh zeicahtiah cun Pathian fa si caah a si Makha Pathian fa simi kha cross ah an vun khen i zei ah lai can thlarau ah ai cang i khoika dah lu piangthar kan chungah a lut i cu piangthar kan chung i a ummi thlarau nih cun Pathian kha ho i Abba ka pa tiah a kawh. Mah caah cun nihin i thlacamtu hi aho na si? Hodah thlacamtu si? Kan chung i ummi amah Pathian thlarau mi dah a si. A bik i ka vun zum si ahcun amah Jesuh Khrih thlarau kha thlacamtu si. Cun Jesuh hi thla a rak cam ve lengmang tisa rak nun lio ah khan taksa rak si lio ah thla cam i thla cam tikah ho min dah rak hman? Gethsemane dum ah khan ka pa hi hrai hin hi hrai in ka ṭhial piak ko sihmanhsehlaw nangmah duh bang si ko seh, na fapa Jesuh min in thla ka cam a ti ma? Ziah mi min a hman lo? Zeiruangah mi min a hman lo? Zeiruangah amah min tal ai chat lo? Zeiruangah? Zeiruangah? Pa fa an si caah si. Pa fa i chawnh ah mi min hman phung si ma? Nannih cu hmang ko ma? Ha? Nannih cu nan zei ko? Hmang ko nan pa si zong ah khan mi min hmang hmang ko. Makha ruangah khan ka pa tiah kan tinak a si. Na na fiang ne? Fiang ko na ni ka zon Bible ca ka ti na khan a um chung si lo vancung a kai lai i chim na si ca khan mah um ti lo ding a si ca khan ka zon ka Vancung a kai lai ti cu amah kha pei a umpi rih hna kha. Kal lai ca A kal a kal lai cu um rih ko lo mei. Kha zei khom hmanh siseh law Jesuh min zong kha thla ko thla ko thla ko asinain pa fa chawnh tikah hin zeidah a niam a thum a cem si te cun fapa ti chan hi pa fa i chawnhnak hi a nei niam cemmi biafang si. Atu i chim ka duhmi cu Jesuh min in thlacam hi ai hla deuhmi thlacam si. Ka pa ti thlacam hi ai naih niam deuhmi thlacam a si ti lawnglawng kha chim duhmi si. Jesuh min hman cu ei an thei hna lai lo ti khi si loin Jesuh min in thlacam cu pasin a si caah i naihniam deuhnak hi in Jesuh min thlacam cu ai hla deuh i ka pa ti cu ai zei deuh ai nai deuh ka ti bia ka si kha cu nangmah duh ko khan a rem na ti ding ko khan cam ding a si ko ti kha chim duh a si. Jesuh nih Jesuh le zultu hi Jesuh le zultu hi khual an tlawng i a chuahka tein an mit a cawmi pa te kha an zei mitcaw pa te kha an hmuh i zultu nih an halmi cu Bawipa hihi mitcaw pa te a chuahka tein a mit a cawmi hi a nu le pa sual ruangah a si, amah sual ruangah a si tiah bia an hal i Jesuh nih a lehmi hna cu zeitin amah sual ruang zongah a si lo, a pa sual ruang zongah a si lo i zeiti pa sunparnak hnga ding ca a si ee. Hallelujah. Mitcaw zong hi Pathian sunparnak si ahcun mit loin khua kan sak kan si awk si ko. Kan mit cawmnak hi Bawipa pulpit a si si ahcun si ko rua lai ta. Cu lai fak cu Pathian khuakhan program a si. Cun mah ruangah cun kan i dang liangluang ci ahohmanh kan i lo hna lo. A cheu cu hawi ah bang lo deuhmi zong kan um. A cheu cu thil ti khawhnak tling he a chuakmi zong an um. Sihmanhsehlaw kan tlinlonak vialte hi amah pulpit le amah sunparnak ca a si si ahcun kan i lawmh awk a si ti kha Pathian thalen in chim ka duh a si. Makhakha kan i dang cionak i Bawipa nih a tinhmi a pahnihnak in a ka halmi cu Zeiruangah dah mi zeimaw hi khamhnak co loin an um tiah na ka hal i mi zeimaw khamhnak an co lonak zong hi Pathian nih tinhmi program tampi a ngei i kanmah le kan caan cio khan caan ṭha a rak kan pek ko. A rak kan pek i khamhnak a co lomi hna vialte zong hi Bawipa nih a fawinak in a rak thim hna lo ca a si. A rak thim hna lo ca si ka tinak cu nang le kei hi a kan thim caah khamh kan co i khamh a co lomi nih a zei hna lo caah thim hna lo caah si. Ziah a thim hna lo tiah cun Anih cu amah duhning paoh in rian a ṭuanmi Pathian a si. Rom dal kua na rel si ahcun Pathian nih Paul hmang in bia chimmi cu zaangfah ka duhmi cu zaangfah hna i velngeih ka duhmi cu zei hna ka velngeih hna keimah nawl si ee. Faro lung a hahtertu kha keimah ka si ee ti. Khamhnak nan co hi ka duh ti zong in kawl a ngah ko ee ti. Keimah nih vel ka ngeih hna i ka kawhmi hna lawnglawng nih khamhnak an co ee. Cucaah cun ni nih nang le kei khamhnak kan co hi Bawipa nih vel a kan ngei caah a kan thim. Hell a kal hnga dingmi tu hi thim an hau lo. A tawngtham a tawngtham hna lo anmah duhning te khan hell an kal ka si ko. Kan dihlak te hi hell kal usulaw Pathian nih a tei rih. Sinain hell a kal dihmi chung khan Bawipa nih vel a kan ngei caah mi zeimaw a kan thim i a kan hran i a vel thawng a kan khangh. Cucaah zeizong vialte a tuahmi hi Bawipa sunparnak ca lawngte an si ti kha a tawinak in chim. Cun zeizong vialte Bawipa nih a tuahmi hi amah sunparnak ca le ai lawmhnak ah a duhmi paoh kha a duh ning in a tuah. A vun lak ṭhan mi cu nannih cu tlak nan si, kei cu um sertu ka si. Tlak kha ka duhmi um paoh ah ka ser ko ve. Ka duh fa ka ser, ka duh zundu la ka ser, ka duh pangpar bu ah ka ser, ka duh rawl chuknak ka ser, ka duh hmunthur chiahnak um ah ka ser. Keimah nawl a si. Ha. Na catial lawng cu chim ah ṭha lai na ruah i hi Pathian bialeining kan fian khawhnak hnga ding caan hin caan saupi zoh a hau i zei dah zoh sa ṭha hnga cun na Pathian hi thuk deuh in hngal ti mi tlang ta lo Know your God timi na Pathian hi thuk deuh ṭha deuh in hngal timi hi cawng u law Pathian hi zei bantuk Pathian sinak a si tikah cawng u ma cun Pathian sinak thuk deuh deuh na theih ahhin biahalnak na ngeihmi a tlawm deuh zungzal lai. Kan cungah a cangmi vialte hi a kan daw tuktu Pathian hnatlaknak in a ra ti na theih paohpaoh ahcun biahalnak Bawipa nih a ka dawt tuk buin hi thil hi ton a ka sianh timi kha fiang law na tonmi kip ah khan na amen lai i cu na amen mi thil chung cun Bawipa nih sunparnak co lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. A chutnak khat ding vun chim hmanh lai. Ah, ai keih ma keih lo cu ka hngal lo nain sianginn ka kai lio kan tlangval hna te ah hin hmai ah ṭhu cu hmai ah ṭhu i nungak pawl khan hnulei khan an ṭhu i lung in an vun ka cheh lung in an vun ka cheh i tiah lung in an vun ka cheh i pa ka ruah hna Pa ka ruah hna ah khan ka thin a hung tuk a kai mer i ka dak i mi zei an si zongah ceih bak ding ti kai mer i ka vun zoh cu tiah ni makha lak te ah khan a rak ka ni a zungzal tu Eh lung a ka chattu nu hi makha nu bak a si ti kha ka vun thei i ka vun tong i a thi chuak lo. A thi chuak selaw ti ka ka duh. Amah nu a si khan zeidah ka duh? A thi chuak selaw vun ka hram selaw ti ka duh. A thi a chuah lomi tu kha ka zei? Ka buai pei cang. Pa an si ka hngalh lio ah khan cun ka kut kai tum in ka zuang hnik nain a ka daw tuk tu nu nih a ka sannak si ti ka theih cun a thi a chuah lomi kha ka buai hoi. Mah cun kan cungah fahnak a tlungmi thil hi a kan daw tuktu pa kut in a rami si ti na hngalh si ahcun khalak khan cei deuh law Bawipa nih ka tlangtlak seh ti kha na duh lai. Fahnak kan lung ah fahnak ai cang lai lo. Hallelujah. Sinain atu i dan ka tonmi hi ka ralpa Pathian a ka tonghnak si ti na hngalh si ahcun na ai puang chin lengmang lai. Sinain hi ka cungah a cangmi thil hi ka pa ngeihchun pek tiang a ka dawtu Pathian kut in a rami si ti na hngalh si ahcun hi nak hin fak deuh ning law a kut in ka dawmh seh ti kha a hiar tuk khan a hiar lai. Amen. Nan sinak chim. Cucaah kan cung i a cangmi fian lomi thil, thil fak i kan ruahmi hi aho kut in dah rat ti na hngalh si ahcun a fakmi thil pakhat a um lo. Mah ruangah si lai cu zumtu hmasa hna kha mei an rak tuah hna pa i Pathian an rak thangṭhatmi kha Bawipa na kan senh ahcun si ko seh an rak ti. Mei na tuah hna pa bu Pathian an rak thangṭhatnak kha si. Hallelujah. Hallelujah. Cuti tu cun thil hi a um ning a si ti hi vun chim duh kha. Ka biahalmi vun ka let hna u law. A let hnga dingmi kha tu kan thil ta law. Hak khai ka khan pakhat hak secretary pa nih a a tawi tein thiang tein ti khawh kan i zuam lai. Ka biahalnak cu kan ka nolh ti lo. Fian ko cang caah kha an let ko. Ha an phit pa te ka kan rin bawm lai. Kan chim ta ko bai. Pathian nih Pathian nih nawlbia khan bia rak kam hna. Cu biakamnak Pathian biakam an zumhnak kha nawlbia an zulhnak khan an langhter. Nawlbia an zulh kha an zumh ca a si. Nawlbia an vun zulh kha zei tete na si ahcun an zumhnak hmanthlak a si. Nara lengmang i nawlbia an cawn tuan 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 Jesuh a chuah tikah nawlbia tuahtu vialte kha a sawh hna. Zeidah ai luaimi thil si ti kha. Tawi tein kha a dang kha rak ruat cun phak tiah chim ding in mu. Johan chungah kan hmuhmi si te. A Bible thop lo zong khan short to the point khan. Pathian nih tuah hna seh ti kan duhmi cu a fapa zumh si i Jesuh Khrih kha Pathian nih a kan pek mi si a fapa kha zumh a duh cu si. Pathian kha Jesuh Khrih kha zum loin nawlbia tu kha pakhatnak a chiah deuh. Mah ai luaimi si. Nawlbia zulhnak khan pa Zoh nawlbia in Pathian nih bia kam hna ti. Nawlbia in bia kammi hna kha an zumh. An zumhnak kha zeidah langhter? An langhter. Tuahnak in cu tuahnak cu nawlbia an zulhmi kha si cu. Nawlbia an zulh kha rak hmaan ma hmaan lo? Hmaan e. Zeiruang dah rak zulh? Zeiruang dah zulh? Bia a kamhnak hna kha an zei caah? An zumh caah. Mah te khan nawlbia kha an zulh, an tuan, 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 tuan. Jesuh a rung chuah tikah nawlbia tuah vialte kha a sawh hna. Mah cucu piahtana kan ti kha a tawinak in zei ruangah nawlbia nakin Nawlbia Jesuh Khrih kha a ngan deuh. Okay, kha na bia na vun thlen cang. Nawlbia. Caan ai ai ka ko Jesuh Khrih tu kha zum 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 deuh ding tu kha nawlbia tu kha mai biapi deuh an chiah. Okay, okay, kha ka lawm. Ai ka ko. Okay, Jesuh nakin nawlbia kha Deuh an chiah. Ah, zei ah? Biapi deuh an chiah. Biapi an chiah caah. Okay. Biate deuh a rak chiah awk chan han i. Okay, kha kai lawm cu tiang na ka try bia kha na lawm. Ka lei in. Okay, good. Okay. Ah, bia kan hlah ngai pa ngai lo cun. Tahchunhnak lila la Bawi Jesuh nih Bawi Jesuh kha zei rak timh lio ah khan a sual lio ah an tlaihmi nu kha makha nu kha an rak pi tikah ka phung nih ka nawlbia nih cutin Moses nawlbia nih cutin a rak ti. Bawi Jesuh nih sual tuah bal lomi nih chap a sak ti le kha chim dingmi cu tlangbawi hna nih khan Israel mi hna nih khan phung an rak tlaihmi kha atu kanmah bantuk si lo khan atu na chim cia bang khan tlangbawi hruainak khan rak kal si tikah anmah tlangbawi lila nih sual an phawtmi hna kha an phawt tawn hna khan anmah tlangbawi lila nih an zul kho lo. Phung khan an tlaih ṭung ah an zul kho lo kha caah khan Bawi Jesuh nih khan makha phung kha zeiti a siknak hna si rua ti ai tat ti nak ti kha. Okay. Phung kha an tlaih zul an zulh ṭung nain an tuah kho lila lo. Phung lei dan tat lila zong nih an zul kho lo. Ha, Ahohmanh an zul kho lo. Okay. Okay. Nawlbia kha zul kho lo ca si. Hika zawn i Pathian biakam eh kha ka lawm. Nawlbia hi Pathian nih bia kam hna i an zulh tikah khan an tuah kho dih tinak si bal mei a hram thawk khan an rak tuah khawh dih lo zongah khan a rak thei hna, a rak co hna i nawlbia zulh an i tinhmi kha zei hmelchunhnak a rak si? An zumh hmelchunhnak a rak si. Sinain a rat tikah a ra lengmang i Jesuh chan a phak tikah cun kha nawlbia tuahmi kha phak ding a si hna tiah timi kha si. Hi hna na vun chimmi ahcun nawlbia an rak zulhmi kha tling in an rak zul kho lo na ti. A hramthawk ah khan zeitik hmanh ah tling in an zulh khawh caan an lo. Tling in rak zul hna lo zongah khan a rak si hna mei? Makhat te khan an le kha kha hna le. Hei van chim ka duhmi cu anmah Farasi pawl nih khan te khai nawlbia kha hnak khan khai nawlbia an zul ko a fawinak chim ahcun a lenglang lawng khan an zul i an chung an chung an thinlung dihlak tak an thinlung dihlak taktak khan an zul lo tikah khan Jesuh Khrih nih an chung kha a hmuh tikah khan nan zulmi hi hrawkhrol a si tinak kha si ko. Lenglei in an zulh i nun taktak in an zul lo mah kha a duh lomi si kan ti kha ka lawm. Kha he Daniel pa nih ah ika lei khuaitan kha sama chim duhmi ma ika lei chim awk ngei lo ti ka sen Daniel pa nih chim seh. Zumhnak nak in nawlbia kan phi le kan siang. Zumhnak in zumhnak in zeidah chia? Nawlbia kha phi deuh ah. Nawlbia kha biapi ah an chiah. Kha bonus. Tawi fiang te. Tawi fiang te. Zul ti hau, ka tlinter cang, ka tlinter mi zian zul lai ti. Okay. Ah, zia keimah nih pei ka tlinter dih cang cu. Ah, ka tlinter cang i zulh hau ti lo. Ha. Okay. Pathian na cohlan nak kha nawlbia kan zulh ruang si kan ruah kan ruah. Nawlbia kha an zulh khawh lo kan thei lo i nawlbia kan zulh dih ruang in te a khi kha kan si kan ruah. Nawlbia an zulh khawh lo kan thei lo. An zulh khawh lo, nawlbia an zulh khawh lo kha an thei lo. Oh, Pathian bia si kan thei lo. Nawlbia an zulh khawh lo kha an i thei lo. Ha, last Uzi nih bonus. Okay, mun dir. Cu keimah ruahnak cu nawlbia kha Jesuh Pathian bia mi lawng si loin anmah te nawlbia kha an i tuah ruang te khan ruat tiah ka ruah. Ve tam anmah anmah nawlbia tam tuk an chap hawinak in. Ha ha atu cu nauhsong bik si lai i Zi nih final and last bonus. Pakhatnak ah khan ka hong pah na deng ka vun pe ding a hau ka ti ahcun nawlbia cu pakhat te zulh khawh lo zongah khan chiatserhmi kha si tikah khan tinhmi a si ṭung lo tikah khan ahohmanh nih tlinh khawhmi kha si a si lo cah khan pakhat te zulh khawh lo zongah khan chiatserh a si cah khan Pakhat te tlinh khawh lo ah chiatserh a si caah a fawinak cun nawlbia kha an zulh khawh lo caah nawlbia kha an rak zulh khawh lo caah si ti hna si lai cu. Pakhat zulh lo zong kha zapi zulh lo hai kha caah nawlbia nan buar caah Pathian nih a rak sawh hna. Hika hin a hramthawk te ah zong ah hin nawlbia hi an rak zul kho lo eh. A hramthawk te zong ah hin nawlbia ahohmanh an tlinh kho bal lo. Nawlbia an rak zulh khawh dih caan hi zeitik hmanh ah rak um bal lo. Mah tu cun Jesuh Khrih thawng lawnglawng khan. Kha kai lawm cu vialte nan ka try piak cu kai lawm ngaingai. Mi hi a biapi taktak mi si. Ka vun chim lai a fawi te mi khi sa ma cu ma nan ti lai. Kha kan i ready rua te ka zum i Pathian nih Israel mi hna kha nawlbia in bia a kam hna, nawlbia pahra in bia a kam hna. Nawlbia pahra biakamh hna ka ti tikah nawlbia pahra an zumh tiah maw nan ti lai ci? Nawlbia pahra an zum ma? Nawlbia pahra he an zum lo. Zeidah an zum? Pathian biakam an zum. Pathian nih zeidah biakamh hna? Um khat i khan nan ka thlen biak lai lo i nawlbia pahra an zum na ti ahcun lau cikcek ce lo ma hmaan ti lo. Lungtlak pahnih kha zumh awk a ṭha lo. Zeidah ṭha mi si? Bawipa biakam kha si. Zeidah biakam hna? Nawlbia pahra bia a kamh hna. Tahchunhnak ah ka vun chim lai nan fian sual lo nak hnga ding caah nan nu kha sui ṭhi kan cawk piak lai tiah na ti ah khan sui maw a zumh maw na biakam kha na zum? Aw mah kha bantuk kha si. Mah cun Pathian nih nawlbia pahra bia rak kamh tik hna hin nawlbia pahra khan zumhmi si lo i zeidah rak zumhmi si? Pathian biakam. Zeidah Pathian nih biakam hna? Nawlbia pahra biakam hna. Cu a biakamnak cu an hun zumh tikah an zumhnak kha zei ah dah lang? Nawlbia tuahnak ah khan a lang. Nawlbia an hun tuah kha Pathian biakam an zumh hmelchunhnak tette a si. Mah kha an zumh ka te zong khan ahohmanh nih nawlbia pahra kha tling tein a zul khomi an um bal lo ca maw kum fate kha lungtlap cungah zeidah tuah piak hau? Sathi theh piak a hau cu. Sathi a theknak a ruang cu nan zulh khawh lo zongah ka biakam ka let lo, ka let lo pinah nanmah thah ding ai ah tu ka thah tinak caah nawlbia lungtlap cungah khan sathi khan ka fal a rak tuah lengmang nak a ruang a si. I nawlbia an rak zulhmi kha zei ruangah dah an rak zulh? Zei ruangah? An zumh ruangah an rak zulh. Sinain an zumh ruangah khan an zulh lengmang a donghnak ah nawlbia zulh kha a cin ah a pa. A zei ah pa cang? Khi practice ah a cang i a donghnak ah cun zeidah ai tel ti lo? Zumhnak ai tel ti lo. Zei lawng dah tang? Letweh lawng a tang cang. Mah kha letweh lawng a tan tikah khan a sawhnak kha a si. A fiang ma? Mah cun a hlan i nawlbia pakhat kha zumh bu tein an rak zulh ah khan cu pakhat tein tuahmi kha zei tette ah dah dir? An zumhnak nih a chuahpimi tuahnak ah khan a hung dir. Nain kum tampi mah kha an kalpi tikah zeidah ai tel ti lo? Zumhnak ai tel ti lo. Zeidah tang? Practice kha tang i tuahnak ahcun a hlan a zummi hna nak hmanh khan an fel deuh cang lai. Zeidah ai tel ti lo? Zumhnak ai tel ti lo tikah khan France pawl kha sawh a si. A fiang ma? A fiang te. Mah kha zawn te kha. Mah cun nihin ah hin nihin ah USC atu nan umnak nan ram hi zei in dah derhmi a si tiah cun Bible in zei a si? Derhmi ram a si. Bible in derhmi ram a si caah Bible in rak derh Bible in a rak derhtu hna kha mi piangthar zumtu an si. An rak zumh caah Pathian nih thluachuah le nunphung tampi Bible hi zei ah dah hung can tiah cun an nunphung ah cang. Lihchim lo hi an character ah cang. A hlan ah lih an rak chim lonak cu zei ruangah? Zei ruangah lih an rak chim lo? An zumh caah lih an chim lo. Nain lih chim lo kha an zumhnak theitlai kha si nain an te an fa hna kha zeidah vung can cang cun zumhnak tel lo khan zei kha dah an character a cang? Lih chim lo kha an zia cang cang. Van an kai lai ma? Aw ma kha te kha si. Mah cang cun nihin ah kan fian lomi cu piangthar lo pakhat pa kha kan lak i a nun ai dawh taktak nain zeidah a ngeih lo? Zumhnak a ngei lo. Kannih zumtu thar pawl hi kan zumh nain kan nun kha piangthar lo pa nun hmanh kha a tluk lo. Hodah van a kai lai? Hodah van a kai lai? Kanmah zumhnak thawngin kan zumhnak tete thil ṭha tuah ceumomi kha Pathian hmaikah mithiang kan si i Baibal sau tuk a rak kalpi cangmi hna kha Baibal thil ṭha tuah le nun dawh khan zei ah dah can? An character, an culture ah cang i zeidah ai tel ti lo? Zumhnak ai tel ti lo bu khan mi zeidah an i can? Miding, mifel an si makha pawl kha Jesuh nih fak pin a den hna i na vun charmi ho na si. Jesuh na zumh lo ahcun Fapa zumh hi Bawipa na kan duhsakmi si tiah khan a hung cang i mah cun ka hin Hawinak in an zulh khawh lai ka hin nawlbia thar tampi nih chap ca zongah a si deuh rua lo tiah ka ruah. Cun an zulh khawh lo ca zongah a si lo. Mah cun an tling, Jesuh nih ka tlinter a ti zong kha si lo. Cun zumhnak kha zei ka ti lai, tuahnak kha zumhnak in zei nawlbia kha zumhnak in zumhnak kha chimmi kha zumhnak nakin nawlbia kha biapi deuh i an ruahnak kha hi nan chimmi ah hin an i set bik si lai cu. Lenglei le nunglei si loin nawlbia an rak zulh ah hin chunglei bak in an rak zulh ko. Lenglei zong cu ai tel pah nain a tam deuh cu nun bak khan a tam deuh cu an rak zulh ko. Cucaah cun nawlbia a rak zulmi hna kha zumhnak in nawlbia an zulh tikah Bawipa nih a cohlan nain an tuahnak kha zei tette a si? Zumhnak i a tette si nain saupi an kalpi tikah nawlbia zulh kha zei ah dah can? An fale an ti an fa hna nunphung ah ai cang i cu nunphung sawsawh cu Pathian nih co dingah co ti hlah. Zei lawng dah co? Zumhnak in a chuakmi tuahnak lawng kha Bawipa nih a comi a si. A fiang rua tiah ka ruah. Mah cu biakam hlun le biakam thar ai thlen lio i a piahtana cemmi cu si ti kha an chim a duhmi si. Makhat te kha sau deuh tein inn ah na va ka ruah piak lai. Atu ka chimmi te kha sau deuh tein na va ka ruah piak lai. Mah nih cun na chim lomi, na theih lomi thil tampi an bawmh lai ti hi donghnak ka van chim bawm duhmi si. A pahnihnak cu zeidah ka zoh ka duh tiah cun Kha Biakam Thar i zumhnak le tuahnak tiah ti lai. Biakam Thar i zumtu kha aw hitin ka ti lai. Bia chan i zumtu kha bia chan i minung pawl kha zumtu tiah an rak ti hna i silosile Jehovah nupi tiah kawh an rak si. Israel mi hi ho nupi tiah dah kawh an si? Jehovah nupi tiah kawh an si. Cun zumtu ti zong in kawh an rak si. Cun bia kha taksa i a hung can tikah cu a zummi hna cu an min ah zeitindah kawh an si tiah cun zultu tiah kawh an si. Mah cun hika hin zultu tiah ka ti lai. Zultu pawl nih zultu nih an zumhmi zeidah a si? Zultu nih hin zeidah an zumhmi a si ti hi tuzaan ah chim ka duhmi si. A tawinak in a chim lai caan mah kha kan hal tawn hna lai. Jesuh taksa rak um lio ah khan pennak thawngṭha kha Matthai, Mark, Luke, John. Matthai, Mark, Luke, John na zoh ahhin thawngṭha chimtu speaker cu hodah si tiah cun amah hodah si? Jesuh. A sermon hi zeidah si tiah cun pennak thawngṭha. A cawnpiak hna ning zeitin? Tahchunhnak in a hman. Tahchunhnak a hmannak cu zei ruangah? Fiang theih hna hlah seh ti hna a tling deuhmi cu fiang hna hlah seh. Zultu pawl nih khan Jesuh kha ziah na pennak thawngṭha na chim ahhin tahchunhnak lawng te na hman tiah bia an hal i Jesuh nih a lehmi hna cu ziah Isaiah chimmi kha nan fiang lo maw? Isaiah nih pei Messiah rat tikah an mit nih a hmu lai nain an zoh lai nain an hmu lai lo, a hna in an ngaih lai nain a cawnpiaknak an thei lai lo tiah timi a tlin khawh nakhnga ding caah tahchunhnak in ka chimh hna ti i Jesuh nih pennak thawngṭha a chim tik hna hin tahchunhnak a hman i tahchunhnak a hmannak a ruang cu zei ah fiang hna hlah seh an ngeih ṭung lai nain zei fiang hna hlah seh ti a duh caah Jesuh nih a cawnpiak deuhdeuh hna paoh ah hin an i fiang lo chin lengmang. A mak ngai. Cu bantuk cawnpiaknak zong cu a mipi biangaitu hi mipi hi mi zeidah an si tiah cun mi zeidah an si Bawipa nih bia rak kammi hna Abraham tefa Jew pawl lawnglawng an si. Gentile pawl nih an ngeih ve ah hin Pathian nih Jesuh nih zei ti hna uico pawl zeidah nan nan tuah ve nau rawl ka pek lio ah zeidah nanmah pawl hi uico rawl nan va ei ve tiah ti hna i voikhat cu minu a ṭhawl i zeiti Bawipa uico rawl an ei lio zong ah cun ngakchia rawl an ei lio zong ah cun uico nih pei rawl tlawt an ei ve ko kha uico phun ka si zong ah hin Jew mi hna lakah na pennak thawngṭha hi ka ngeihter ve ko tiah ti uico ti zong ah khan a zei chih a ngeih chih i mak ngaingai. Cucaah Matthai, Mark, John le rel ah hin Jesuh nih thawngṭha chim a sermon cu mi nih kan chimmi khamhnak thawngṭha si loin pennak thawngṭha a chim. A cawnpiak hna ning cu tahchunhnak a hman i a hmannak a ruang cu zei fiang hna hlah seh ti a duh caah a si. A mipi kha mi zeidah an si? Jew mi an si, Gentile mi an i tel lo ti hi hi tawhfung pathum pali hi nai cinken a si ahcun Matthai, Mark, Luke, John na rel tikah tampi an bawmh lai. Kan Bible ca vialte lak i cauk har cem cu Matthai, Mark, Luke, John hi a har bak mi si. Hal kan duhmi hna cu Jesuh taksa rak um lio ah khan zultu nih zeidah an rak zumh? Zeidah rak zumhmi si? Zultu pawl nih khan Jesuh taksa hi a rak ton len lio i mi zeimaw nih khamh an duh a si ahcun zeidah an rak zumh a hau? Zeidah an rak zumh a hau? Ha? Kan hlathuai pa hal tuah lai. Nangmah kan hal tuah lai. Zultu Jesuh a rak kan len lio ah khan khamh a duhmi nih zei tiah dah khamhnak hmun ah thawngpang an ti caw. Joshua pa aw. Joshua pa Jesuh taksa kan len lio ah khan zei an zumh ah dah khamhnak an rak co lai? Thlarau khamhnak te motor khamhnak dah. A pahnih in si ko seh. Thlarau khamhnak le taksa khamhnak le kan kan hal ahcun a dong ti lai lo eh kha. Kan zumhmi hi Bawi pakhat si ti cu a theih. Vawlei ah pennak vawlei ah pennak a hmuh tu siangpahrang si tikah kannih zong Bawi pakhat a cang ve te lai ti ruahchannak kan tuk. Kan halmi cu zei zum ah khin dah a zultu ka ti tikah zultu hlei hnih kha si loin Jesuh chan lio i zumtu paohpaoh nih khan zei an zumh ah dah khamhnak an rak co ti kha hal a si. Amah Jesuh zumh. Amah Jesuh zumh ti. Okay. Amah Jesuh cu zeiti khin dah zumh rua te na ruah? Amah Jesuh zumh cu zei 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 khi dah si? Kha a fawinak in nangmah zumh awk na ṭha lo cu. Nangmah zumh awk na ṭha lo, keimah zong zumh awk ka ṭha ma? Ṭha ma? Nang cu tong awk na ṭha, pom awk na ṭha, zumh awk na ṭha ma? Na ṭha ma? Keimah zong hi tong awk ka ṭha, cawi awk ka ṭha, sinain zumh awk ka ṭha ma? Zeitin ah Jesuh zumh cu si? Pathian sin a rami Pathian Fapa si ti khan zumh hau ti. Nang ta Jesuh in zumh hau na timi ka lungtling ngai. Jesuh cu zeitik khin dah an zumh lai? A samsau te man zumh lai. Pathian fa si ti kha an theih, an theih leng ah a tuahmi vialte kha thil thil hmaan si ti an zumh. A ratnak zong an zumh, a tuahmi zong an zumh. Aw Pathian sinin a rami si ti kha an zumh. Cun a tuahmi cu an mit nih a hmuh caah khan Zumh lo awk cu ṭha lo cu rawl a kar an ei tikah khan oh rawl a kar ko ti khan zumh ti. Kha ah kai lawm ma Pathian zumh na ceih fate hi zei he dah ai tuai peng te cun zei he dah ai tuai? Pathian zumh hi tu si zei he dah ai tuai peng? Khan rih lo mi um ko ti. Ha? Pathian Pathian na zumh khawhnak hnga ding caah zeidah na zumh hau tiah cun zeidah na ngeih hau tiah cun bia an zeimi bia an kammi a um lo ahcun zumh awk hin lungah na ngei lo eh. Nihin i mi ka zumh na timi khi zeitin a si tiah cun minu mipa pakhat na zumh khawhnak hnga ding caah nan i co khawhnak hnga ding caah zeidah an ngeih hau tiah cun bia an kammi a um lawnglawng ah minu mipa kha zumhnak nawl le zumh awk na ngei cu. Nikhat i ka tahchunh bantukin nungak nu pakhat cu AA si cu AA cu mi dawh si na zum ah a samsau na zum ah a aw zong a ṭha cathiammi si hi nan zumhmi hi amah AA i a zei na si tiah cun a sinak a si zeitluk i a sinak na zumh zongah khan AA he nan i co lo cu. Nan i co lai ma? Co hlah. Mah cun Pathian ka zumh na timi hi bia an peuh i bia an pekmi a um lo ahcun Pathian hi na co khawhnak hnga ding kha zumh awk lo ah na ngei lo. Zumh na zumh kong an in hal kha ti hi zeidah na hal za lai? Biakam a um lo ahcun zumh awk lung ah na ngei lo cu. Kan Bible hi phun zeidah dah ṭhen si? Phun hnih zei le zei ah? Zeiruangah biakam hlun le biakam thar tiah na ti? Zeiruangah biakam hlun le biakam thar tiah na ti? Zeiruangah? Kan Bible hi zei in dah khatmi si? Biakam kong lawng te a si caah si cu. Biakam a um hnu lawnglawng ah bia a kan kamtu pa kha a biakam cungin kan zei? Kan zumh le zumh lo kha na kheh bauh lai i na zumh a si si ahcun an kamhmi le an kamtu pa kha na co hnga ti si hnga. Cucaah zultu Jesuh chan lio i a ummi hna nih zeidah kan zumh lai le cun zeidah kan zumh lai? Biakam kha si. Adam nih zeidah rak zumh tiah cun biakam. Noah nih zeidah zumh? Biakam. Moses nih zeidah zumh? Biakam ṭhiamṭhiam. Cun Abraham nih zeidah zumh? Biakam. Biakam lawng te hi do zin rak zumhmi si cu. Amah Pathian pi kha zumh awk ṭha lo cu. Zumh awk ṭha lo na ti tikah pa si ti hei hngalh kha cu hngalh a si cu. Sertu Pathian a si na ti kha cu hngalh a si cu. Bia an kammi um lo cun zumh awk na ngei ma? Ngei la. Cucaah cun Jesuh taksa a rak tlon len lio ah hin zumtu nih zeidah an rak zumh ti cun Pathian biakam kha an rak zumhmi si. A si ahcun Pathian nih Zohhmanh law, Moses te chan ah khan Pathian nih zeidah zeidah bia rak kam hna te cun nawlbia pezat in nawlbia pahra bia a kam hna. Nawlbia cu zeidah si? Biakam a si. Nawlbia cu zei zei a si? Nawlbia cu nawlbia cu a tlang a si maw, a aihremi a si maw, a hang a si maw, a khem a si maw, zei a si? Nawlbia cu nawlbia cu zei? Nawlbia cu bia a si. Cu bia cu zeidah a si tiah cun John nih a hlan ah bia um a timi kha zei a si? Pathian nih bia a rak kamhnak hna Bia kha zei a si? Amah Jesuh kha si cu. Cu nawlbia bia kha zei ah dah ai can? Taksa ai can tikah cu taksa cu cu taksa cu a min ah ho an ti? Jesuh ti an ti. Jew pawl nih khan Jew le Moses nih zeidah an zumh tiah cun Pathian biakam a simi nawlbia pahra kha an zumh. Cu nawlbia pahra bia simi cu zei ah dah bia cu ai can? Taksa a can tikah cu taksa min cu zei? Jesuh a si. Cu Jesuh cu Bawipa nih bia a kan kamhmi si. Ka fapa nan zumh ahcun ka fapa hi Messiah a si ti nan zumh si ahcun zungzal nunnak kan pek hna lai tiah a ti. Pathian nih bia a kan kam. Zeiindah bia kan kam tiah cun Pathian biakam cu zei dah si tiah cun amah zei kha dah biakam cu si? Amah Jesuh khan bia a kan zei? A kan kam. Kha ka vun kir ta hmanh lai i Adam kha ci in Pathian nih bia a kam. Noah kha lawng in bia a kam. Abraham kha rocotu tiin bia a kam. Cun Moses kha zeidah bia kam? Nawlbia pahra in bia kam. Ci hi hodah si tiah cun Jesuh ah Jesuh si. Jesuh kha zei ruang dah ci tiah a ti tiah cun ci cu zeidah kan tuah tawn? Ci cu vawlei ah kan zei? Kan phum tikah a kho i cu a khomi chung cun amah bantuk mui kengmi kha amah bantuk ai lomi kha tampi a tlai bantukin Jesuh kha Cathiang nih ci tiah tinak a ruang cu Jesuh a thih te lainak le a thawh ṭhan te lainak min a si. Ci hi Jesuh si, lawng zong hi hodah si tiah cun Jesuh nih biaceihnak in a kan luat te lai, a kan luatter te lainak hmanthlak si caah lawng zong hi Jesuh hmanthlak si. Rocotu zong hi amah Jesuh bak a si. Nawlbia ta zeidah si ho ve? Amah Jesuh si. Cucaah Pathian nih biakamnak in a thlam in bia in a rak langhtermi bia vialte kha Jesuh hmanthlak lawng te an rak si caah John nih a hramthawk ah bia a rak um a timi kha bia in ci in, bia in lawng in, bia in rocotu in, bia in nawlbia in bia rak kamnak hna bia kha John nih a hramthawk ah bia um a timi kha si cu. Cu bia cu zei a dah ai cang ti cun a caan a phak tikah taksa ai cang i cu taksa cu min a zei ti? Jesuh tiah an ti. Pathian nih zeitindah bia kan kamh cang tiah cun cin bia kam si ti loin, lawng si ti lo, rocotu si ti lo, nawlbia si ti loin kha vialte kha a tak in taksa a run canter i Pathian nih Jesuh in bia a kan kam. Cu Jesuh in bia kan kamnak cu an zumh tikah an zumhnak kha zei ah dah a lang tiah cun an zumhnak kha zeidah lang tuah zeidah lang tuahnak ah a lang. An zumh tikah an zumhnak kha tuahnak a lang i zeidah an tuah? Jesuh a zummi hna nih zeidah an tuahmi tuahsernak si? An zei? Jesuh a zummi paohpaoh nih khan amah kha an zei? An zulh. Nawlbia biakamnak a zulmi paoh nih nawlbia khan zei? An rak zulh bantukin Bawipa nih Jesuh in bia a kan kamnak biakam a zulmi paohpaoh nih an lawng kha zei? An chiah, an sur an chiah i Jesuh hnu kha an rak zulh. Cu Jesuh hnu an rak zulhnak cu an zumhnak nih a chuahpimi zei? Tuahsernak a si. Jesuh nih zeidah kamh hna tiah cun kei cu tlangbawi, kei cu Messiah ka si a ti i Jesuh Messiah sinak kha an zumh i cu an zumhnak cu khoika dah lang? An tuahnak ah lang i zeidah an tuahnak cu si? Jesuh an zulhnak kha an tuahnak cu si. Cu Jesuh an zulhnak kha an tuahnak a si tikah zeitin dah um tiah cun an Pathian nih a biakam kha an zumhnak kha tuahnak i a hung lang tikah biakamnak kha Pathian nih a zeiter? a fehter. Biakam hlun ah khan design khan pakhat a lang peng zungzal. A hun fehter tikah Pathian nih Jesuh in bia a kamh hna i cu biakam cu zultu zeimawzat nih an hun zumh tikah an zumhnak kha tuahnak in a lang i Jesuh kha an vun zei? Jesuh kha an vun zulh tikah e ka fapa hi an zulh taktak cang i Jesuh nih an ka zulh taktak cang i deuh ding cu lungmuah a si khawh lo caah hi an ka zulhnak biakam hi ka fehter a hau tiah a ti. Zeidah tuah ticun cu fehternak ah tuu la ti loin hodah amah tu kha khoika dah thi? Cross ah thi. Hi cross a thihmi hi Jesuh Pathian biakam an hun zumh i a biakam fehternak caah a thisen a luanter hna a si. A luan ka zulh lai Matthai dal 26 nak ah chan kha ah hrai kha la khi hi hrai hi kap hnih biakam thar mi vialte sual ngaihthiamnak caah khekmi thisen a si. Zei thisen a si ti Jesuh nih Lanhtak puai zanriah ei lai ah khan chang kha a lak i hi chang hi zeidah a si ti ka pum a si ti. Makha chang lanh makha zanriah kha zei zanriah dah zei zanriah dah dah kawh si ah cun Lanhtak puai Lanhtak puai zanriah ti si. Lanhtak puai cu tuu an rak thah i innkaba ah sathi an rak nalh. Hi innkaba sathi an rak nalh i vanmi biaceihnak ai putmi vanmi nih innka i sathi a hmuh tikah vanmi nih khan a zeidah hna? A lanhtak hna. Cucaah thihnak in an rak luatnak zan le caan kha a min ah Lanhtak Puai tiah an ti. Kanaan ram an va phak tikah cu Lanhtak Puai cu kum khat ah voi khat lengmang tuah a si. Kum khat ah voi khat lengmang an tuah i Lanhtak Puai zanriah ei ah hin zeitindah thla cam ruat an tuah? Lanhtak Puai zanriah kha chang le midang in mitsurhang an ding in lau selaw Lanhtak Puai zanriah ei ah hin zeitindah thla cam ruang hnga nan ruah? Tha tha tein ka let upa pawl nih Lanhtak Puai zanriah ei ah hin zeitindah lawmhnak bia an chim lai? Bawipa kan sualnak kan ngaithiam ko ti lai ma? An ti lai maw? Bawipa kan sualnak kan ngaithiam ko tiah an ti lai ma? Zeitin an ti lai? Zeitin an ti lai ti cu Bawipa na kan luatter hi kanmah ruangah si loin kanmah lu kan tuattu na rak thah i tuu thisen thawngin kan luat i cu hmangin na kan luatter caah kan i zei kan i lawmhnak bak bak lawng si lai an hal lai ma a tangmi kan caan vialte kan khuai lut kan ti lai ma kan nunnak kan ca kan ti le kan rawl kan i ap tian ti lai ma nanmah bal pei nan ap nan ap mi kha khim te nan ei tawn ko cu nan thlacam le mi ka cia kan thlacam hi hun luat deuh bak ko lo mu a hmaan lo hin a fiang cing lengmang ah na ti sawsawh in dawt si cu ti taktak cang ke ka thlacam ai ngang ngawn tuk keimah hmanh ning ka ngei ka fiang lo ke na ngang tuk ningcang tein yuyu ta ta in lunglawmhnak ka chim tawn law zeidah ka chim timi lungruat deuh aw na thlacam ngai thleng ko ma lan na na thlacam nih hmaan ca Bawipa nan ngaih le hmaan lo ca ngaih lo ka si lo eh thinlung ka si nain thinlung a si ko bu hmaan chih zong ka ṭha lo ma Daniel no Oh, oh ka ti Daniel nu ka ti Daniel pa ti ding mi kha Daniel nu ti tikah theih cu ka theihthiam ko lai asinain Daniel pa a simi Daniel nu ka ti ahcun ai dawh ti ma a si ti lo ma cun ka theihthiam a ka theihthiam ko lai Daniel pa ko ka Daniel nu nan tam te kha ka te cun a ka dawh piak a ka theih ko lai nain ka kal nu kha cu tiah a ti lai cucaah cun. Thinlung zohtu Pathian a si ko bu ah biafang hmaan hman zong nih a biapi chinchin nih a chim ka duh i Lanhtak puai zanriat ei ah hin lunglawmhnak bakbak lawng an hman lai, an chim lai. An mitthlam ah zeidah cuang lai? Lanhtak puai zanriat ei lo an mitthlam ah zeidah cuang lai? Ha? An inn ka cung i thisen le tuu kha an mitthlam ah cuang. Si mei? Na pi philh lonak i sa na thah tikah hodah na mitthlam ah cuang? A thi ciami na pi kha na duh na lo te khan na kawh ṭhan i na mitthlam ah na cuanter khi pi na philh lonak i sathah ṭhan a si. Phungchim vialte lak i kai harh cemmi cu nu le pa thi cang tuak i thlacam fial hi a kai bak lo na ni na ne lo ni a ṭha tuk a ka nu thi kum khat Dinnak philhlonak hei ti pa thlacam an caah khan atu hnu in kan philh cang na hnga ti si. Phungchim awk khan an ngeih maw kan chiatter ṭhan hna lai. Lunghno lakin maw inn ngeitu kha kan tuah ṭhan hna lai si lo si le kan hnemh hna lai dah ti awkah phungchim awk i ka thiam bak lomi atu tiang ka thiam bak lomi cu nu le thi kum khat tuak kum hnih tuak i phungchim ding ca ka chei bak lo le ti nan kho ma ti kho lo ti. Kan nu le kan pa le philh lonak i sa kan thah sual siah cun zeidah kan mitthlam ah cuang lai? Kan nu le kan pa a thi cia mi kan mitthlam ah cuan awk si. Lanhtak puai zan lio lam ei ah hin zeidah mitthlam ah cuang lai ti cun Egypt ram i an temhinnak le tu i an rak luatnak kha an mitthlam ah a cuan hrimhrim i lunglawmhnak thla kha an rak cam awk si. Jesuh nih a donghnak bik zanriah a ei ti hna tikah zei zanriah dah a ei ti hna ti cun Lanhtak puai zanriah a ei ti hna i makha nam sung bik a ei khan an mitthlam a cuangmi vialte kha thlenpiak dih a duh hna a lakpiak dih hna kha chang kha lak i voi dang ah cun chan ei tikah zeidah mitthlam a cuang? Tuu khan mitthlam a cuang. Atu cu tuu si ti loin hodah nan mitthlam ah cuang lai ti? Keimah kan mitthlam ah hin nan mitthlam ah ka cuang lai i nan ca ka nan innak vialte kha nan run ruat ṭhan lai tiah a ti. Ho philh lonak ah Jesuh philh lonak le a temhinnak vialte kan hngalh ṭhannak ah ding chang ei ding si. Cu chang an ei dih hnu ah zeidah lak ṭhan? Hrai kha lak ṭhan i hi hrai hi nan sual ngaihthiamnak ca thletmi kap hnih biakam thar fehternak ca i ka thletmi ka thisen si a ti. Zei thisen na si? Zeicah na thlet? Pathian nih bia a kan kamhmi ka let bak lai lo ti biakam fehternak ca zeidah thlet? A thisen a thlet. Hallelujah. Mah cucu maw ka khamh tlau lai na ti? Mah hman lo. Na vun zumh i na vun zumh bak i Jesuh khan vun zumh bak ah khan an zei? An zulh. Hi a zultu hna pawl hi zumhtlak a simi zong an um, zumhtlak a si lomi zong um. Zumhtlak an si lonak kong a tam ka vun chim ta he hmun hei. An vun zulh bak khan Jesuh kha zei tuk cang a di a riam tuk i aw nan ka zulh cang ti nan ka zulh si ahcun bia kan kamhmi hna hi tlangbawi ka sinak, siangpahrang ka sinak, prophet ka sinak, biakamnak hi ka zeiter dah hau ti a fehter hau. Cucaah atu cu tuu le caw le me la ti loin keimah thisen bak in bia kan kamhmi hna hi ka fehter lai ka ti. Amah te lawng pakhat a fak bik thihnak a tuar i a thisen a luanter i cu a thisen a luanternak in Jesuh a zulmi paohpaoh an hmual kho lonak in biakamnak kha zeitar? Hallelujah! Hallelujah! Jesuh nih amah thisen bak i a biakamnak a fehtermi hi zeitik hmanh ah a let lo hrim. Cucaah khamh a tlau a timi hna pawl hi mi zeidah an si ti cun khamhnak a fiang bak lomi mi piangthar lo hrimhrim an si. Tuahnak ai bochanmi Pathian khamhnak a lu a taw a hal kho lomi pawl nih khamhnak a tlau an ti lengmang nak hi a si ti hi na philh lo dingah duhmi a si. Kha zultu an nun ka von chim hna lai i cu Jesuh zultu hna pawl tuahnak in zumhnak a langhtertu zultu nun kan ti lai. An zumhnak kha zei in an langhter tiah cun tuarnak in an langhter. Jesuh cu cross ah a thi i John kha van zoh ta hmanh. John kha van zoh ta hmanh usih. John dal 20 le dal khat caan thumnak. Kha John kha John dal 20 le dal kha caang thumnak kha hodah nih nan rel ter lai? Peter nih a hawile cu a thawh hna i. Kha Peter nih a hawile cu a thawh hna i. Kei cu ngatlaih ah ka kal lai, a ti hna. Kei cu nga ka tlai ṭhan ko lai le. Zeitik ah dah ngatlaih ai thawh ṭhan ding hi? Jesuh a zei hnu ah? A thih hnu ah khan khuaruahhar thil rak tuah i Jesuh a thawh zong cu an hngalh ko bu ah khan zeidah tuah ṭhan? Anmah lawng khan um i Moses le a fale rual bantuk khan Moses nih tlang cung i nawlbia a hung lak kar te ah khan zeizat dah rauh ve kha? Ni 40 a rau i cu ni 40 a rauh karlak te ah khan Jesuh zong hi Pentecost ni i thlarau i a rung ṭum deuh hlan te ah khan Ho he dai lo ngai ti cun Moses tlang cung kai khan ai lo ngai. Moses tlang cung a hung kai nawlbia a hung lak kar i siasal an rak biak bantuk khan Jesuh kha Pentecost ni thlarau a rung ṭum ṭhan hlan ah zeidah tuah tiah cun zeidah a zultu pawl an tuah ti cun anmah lawng kha puan sa i Peter hi milung cun a ral zong a ṭha si i zei sur khainak hi oi le hna hi cu sur ka tlai ṭhan ko lai hi ti nga ka tlai ṭhan ko lai ti sur kha a liang ah ai pah i a hawile vialte nih khan zei an ti a hawile vialte nih khan Annih nih na sinah kan kal ve lai an ti. Zultu dang vialte nih zei Kannih zong nga kan tlai ṭhan ve lai an ti. Jesuh nih ngatlaitu an sinak in mitlaitu dingah a kawhmi hna pawl kha atu zeidah an tlaih ṭhan ne? Nga an tlai ṭhan ve. Jesuh a lung a rawk. Mah ruangah cun Jesuh nih John hi a hnu ah bia halmi cu na ka daw maw tiah bia hal i Jesuh nih zeiti Peter nih zeiti kan dawt tiah ti. A nolh ṭhan i zeiti na ka dawt taktak maw tiah hal i zeiti ṭhan kan dawt ti. A zei ṭhan na ka dawt taktak maw tiah voi thum tiang a rak halmi hi hal maw lo a si. Jesuh hi an zulh i an zulhnak in an tuahnak kha an langhter hnuah Jesuh nih a kaltak hna i thlarau in an chung a rung um hlan ah hin zeidah an laktak manh? Sur an i lak i tiva an hrawng manh ko. Cutuk cun minung hi Bawipa caah tesa an ngei lomi kan si. Asinain Jesuh cu a zulmi vialte hna caah a biakamnak kha sathi in a fehter cangtu a si caah zeitik hmanh ah a biakam a let hlei lotu Bawipa a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Mei kha van rel ta hmanh caang ruknak kha van rel ta hmanh John 20 le kha cang ruknak. Annih cu a thawh hna i, nan Okay, okay. Caang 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 linak kha van rel ta hmanh. Ni a hung chuah ah khin Jesuh cu tikam ah khan a dir i. Jesuh cu lung a rawk tuk i zultu kha a va veh hna i tikam khan a dir. Asinain a zultu hna nih khan Jesuh a si ti awk an hngal lo. A zultu pawl nih khan Jesuh a si ti kha an hngal lo. Caang nganak. Jesuh nih cun a thawh hna i, Tlangval hna, zeihmanh nan tlai lo maw? tiah a ti hna. Tlangval pawl, sur nan cheh cu nan tlai lo maw? tiah a ti hna i. Annih nih, Zeihmanh kan tlai lo, tiah an leh. Caang ruknak. Annih cu a thawh hna i, Nan sur kha nan lawng orhlei kam ah khan vun check u law tlawmpal cu nan tlaih manh maw? tiah a ti. Cucaah an sur cu an vun cheh i nga cu tam tuk hringhran an tlaih caah a hnuh hmanh an hnuk kho lo. Jesuh dawtmi zultu hna zultu nih khan Peter cu Bawipa dakaw a si tiah a chimh. Bawipa a si ti kha Peter nih cun a theih tikah a puan kha aa menh i ti chungah a zuang. Ṭha aa lawm. Jesuh nih tikam ah khan a va dawi hna i a zultu vialte biakam a fehter piakmi hna a biakam a zul i an zulh hnuah a thisen in a biakamnak fehter i hman a timhmi hna tlangval rual kha khoika dah an phak ti cun tikam an phan dih. Tikam an phan i va dawi hna i nga an va chiat i an tlai. Bawipa nih a rian ṭuantu ding i a kawhmi hna hi an ṭuan ti lo tikah hlawhtlinnak zeitik hmanh ah an ngei lo. Bawipa nih a thim a kawhmi hna hi Bawipa rian chung an um lo ahcun an hlawh hi a tling tuk bak ti lo. A rian in luh ṭhan lai lo ko kha an hlawh a tling kho hrimhrim lo hi ngachih thiam tuk an si nain nga an pai ti lo. Jesuh nih cun nan sur kha nan lawng awk lei ah khan hei chat hmanh u tiah an hei cheh ciammam i Jesuh bia nih cun kei nih cun zeitindah ka ti tiah cun Jesuh bia hi nga ai cang tiah ka ti. Jesuh bia zei ai cang? Nga ai cang. Nga an cheh ti zong cu khatalei na ti khawh nain Jesuh bia tu kha zei ai cang? Nga ai cang tiah ka ti. Zeicahtiah cun an hrawn lengmang mi tiva ah khan nga pakhat an tlai ti lo i an vun cheh ah hin nga nih khan sur khan kau. Me hi Peter na cheh lio hi Peter cu zer tiang tuk kaw a sur hi ṭha tein a zam nai te ka ruat lo. Um lo nan mu. Voi dang ah cun a kiu ah ṭha te ai te khin a cheh tawn nan atu tan a cheh cu khitalu na tong lai a tong ma kan chur tiah a hon lo ah cun ka zei bak salai. Bible ah cun ai ṭial lo nain sur cu nan chet pah cio i sur cu ṭha te cheh cun nga phoih deuh si i a tom cun nga tamnak zong a phoih khawh so a tom bak in a cheh lai tiah ka ruah. A tom i a cheh zong ah Jesuh bia kha zei dai can? Nga ai cang. Hallelujah. Jesuh bia ning tein na kal sa cun a bia bak hi nga Nga le her cang ah zeidah cang lai? Nga ai cang lai. Ti le her cang ah zeidah cang lai? Ti ai cang lai. Rawl le her cang zeidah cang lai? Rawl ai cang lai. A bia cu zeizong vialte ah ai cang lai nak hi tette Jesuh nih a bia hna i Jesuh a si kha an vun hngalh tikah Peter ṭheo cu zeidah tuah ti cun a angki khai lak ai hu hi khoika dah lu ti chungah lo diam in a lut minung rang bak si. Peter cu Peter hi ai chuah sual a voi tam ngai i Jesuh muihmai ai thlen lio ah khan voikhat ai chuah sual cang. Ai nuam tuk i Bawipa, bika hin Moses zong um, Elijah zong um, nang si kei si, hi na dawtmi pahnih thum kan um hi, hika thlam i sak lawlaw selaw tlang cungah hin tiah khua kan sak ko hna lo tiah a ti. Mah kha zei ruang dah chim na chim awk a hngalh lo caah a ka chuak ko kha chim me ti. Bialopi khi chim. Jesuh mi hmai ai thlennak zong ai chuah sual. Jesuh nih cross a thih lai kong a chim tikah, "Hei Bawipa, cu bantuk thil cu na cungah cang hlah seh," tiah a dawt hlei tuknak kha langhter ai timi Jesuh nih zeiti, "Hei, Satan i thawt!" tiah a kut in a hnulei ah a heimi pa a si. Ai chuah sual ngaingai. Gethsemane dum ah khan tlangbawi pawl in vun tlaih mit khoi i anih hi vainam zong tawngtham thiam mi zong ah nam kai lu phusuk tiah tlangbawi sinum pa kha a hngawng ka cik a ti. A hngawng si lo zeitin dah cik. Makha an khawi tit rua te man an ruah. An a khaw ma thlam a tinh mi si a hngawng. Ai tinh mi cu a hngawng ko si ko. Shin na lo la. Di kong shau te ti khi sa chai ngai ti. Zan Pathian nih a naam kha mer tiah na rel a tuk. A na khaw tuk i. Ah, Peter kha Jesuh nih si i naam a thlirmi cu Zeidah thi ve lai ti? Naam in thi lai. Na naam kong kha na naam kha kong ah ṭha tein sen. Hi vawlei ah hin pennak duh ning law nangmah cu hman na hau lo rial cawk lo vanmi kha ka run thlah hna lai. Hi pawl vialte hna cu ka cheu dih hna hnga. Dai tein um i thel hlah. Na cang tuk, nai sawh tuk, nai thel tuk ti a si. Pathian a ṭanh zia thiam lo cu mata khan si huahnak a si. A lak ko ngai. A zultu pawl cu bia ruah Peter cu ka hlei kai tuk ko Bawipa ka hawile nih an in lawt zongah ngarok te sa ma kho u. Lawng te sa ka tho kho lo cu. A bia bang cu Jesuh dan vun tlaih i tulei cun zulh tur ma khoika dah va phak ve te cun tlangbawi inn tual va phan meiphu cu to a kut cun meiphu to nan Jesuh cu a ngiat a zoh ma khan nungak nu te nih nangmah zong hi Galilee hrawng i Jesuh rak zultu khan na si eh cu bantuk cu zei tuah hlah na chimmi hi ka thei zong si lo pakhat la than a ra ṭhan i voi thum tiang Jesuh kha a zei a hlawt i a vun hlawt ah khan zeidah khua ar a vun khua mah kha ar kha Lai thawng chim pawl nih a zawng kan chim mah te cang duh he a zawng kan chim hlan ah Jesuh a rung tum a hau Ar vun khuan bak khan Jesuh Peter khai zei a sualnak vialte kha ai thei i ai ngaichih a ṭap i khoika lei dah tlik khoika lei dah tlik a ṭah ai ngaichih kan ko lei dah tlik leng khoika lei dah tlik tu pa lei ah tlik a sining ahcun Jesuh bia vialte a vun thei khan khoika lei dah tlik awk si amah Jesuh le a ka thi zong ah thi tlik ding si nain khoika lei dah tlik lo bia ah aa chinnak ah a cu bantuk ngaichih zong cu ka fian lo dawh tak si. A ra ṭhan i Jesuh hi a thawh ṭhan hnu zongah cun zeidah tuah a hawile vialte kha zeidah tuah ti hna ngankai ah a sawm dih hna i mitlaitu rian ṭuan dingmi kha zeidah fialpi dih hna ngatlai rian ah khan a kalpi dih hna Jesuh nih cei ko na si i puan ai i ti chungah lo tuk in a pilnak hi a si. Sinain an nun zong cu a donghnak cu ai dawh ngaingai i an thah ve hnik tik zongah hin zei a ti hna? Ka bawile hna, hi cu ka Jesuh hi a tung in an thah i kei cu zultu ka si caah ka ke hi van ah sawh u law ka lu hi vawlei ah bunh u law a lettalam in ka that u law a si kho maw tiah a nawl hna i a thih ni tu ah cun zoh dawh taktak in Pathian sunparnak a pek. Hallelujah. Hallelujah. Zeidah vun zoh ka duh tiah cun Jesuh nih biakamnak a pek hna i cu biakamnak cun zumh i a amah thisen in a fehter piakmi hna amah a zultu pawl hi zum an tlak hle ma? Zum an tlak ma? An nun hi zum a tlak zungzal ma? Tlak zungzal ma? Zum an tlak caan a um i zum an tlak lo caan a um i an nun hi a kai chel a tlung chel sihmanhsehlaw bia kamhmi hna hi a thisen in a kamhmi si caah a biakam a let hna maw? Let hlah ti hi tuzaan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian thangṭhat ko seh. Hallelujah.